Silosok dohot habbing. Adong mana jolos sada dakdanak nasoringgas mok sikola. Lasan dorohana mangan dohot mok miamisian na mok sikolai. Jadi digor halak maibana silosok alani i. Asit marwani dakdanaki digor tulut nai. Jadi di dok rohana ma atong patudoku matua kadongan dohot au naringgas. Dungi dibuat dibana masada buku. Jadi hudur maibana tu sada bagot naung tinaba na peak di topi ni daran asa diida salut halak ibana macaha buku nai. Alai suhak do buku di tiop sopamotoana aidang takas topi di boto macaha. Di paula ma songon naringgas ibana macaha hapedang tak baisa ai suhak do akasi sia-sia isude. Jadi dang piga dan nari modok-odok maibana lampau-pau mauluna atorang songoni ibana go masada habbing tu lapung na. Jadi dong diida habbingi silosohi nasai pau-paui uluna diri puma na mangasabi ibana ala nasai muki-uki ulunai ya naing alloon muau bani ujima manangisi kita monang ina rohani habbingi huroa. Jadi sumurut ma habbingi sautik dungi moklojong ma mana hobi silosohi. Pak hona bauhina itubuk habbingi kabisinggalak maibana do pak pudi. Jadi abal mabukui tu kicang dongi mangagui masilosohi dibai nasitna hatot maibana lau tu jabuni tatokasna ayong ngamaila si tutu ibana.